Gallwch chi droed y gair ac mae darlleniad yn Eseia penod 6. Eseia penod 6. Dechrau yn adnod 1. Eseia 6. Yn y flwyddyn y bu farw y brenin Usea. Y gwelais hefyd yr arglwydd yn eistedd ar eisteddfa uchel a dyrchafedig, a'i odre yn llenwi y deml. Y seraffiaid oedd yn sefyll oddi ar hynny, 6 adain y doedd i bob un, a 2 y cuddiau ei wyneb, ac a 2 y cuddiau ei draed, ac a 2 yr ehedau. A llefodd y naill wrth y llall, ac a ddywedodd, Sanct, Sanct, Sanct yw arglwydd y llioedd, yr holl ddaear sydd lawn o'i goniant ef, a ffist a rhinogau a sybydasant gan lef yr hwn oedd yn llefain, a tŷ a lanwyd gan fwg. Yna dywedais gwai fi, canes dar fi amdanaf, oherwydd gŵr halogedig ei wefusau ydw i fi, ac ymys pobl halogedig o wefusau ar y drif yn trigo. Canes fy llygaid a welsant y brenin, ar gwydd y llioedd. Yna yr hedodd ataf un o'r seraffiaid, ac yn ei law farw-orin a gymerasau efe oddi ar allor mewn gefel, ac ar rhoes i gyffwrdd am gennau ac a ddywedodd, wele, cyffyrddodd hwn ath y gwefusau, ac ymadawodd dy anwiredd ac anhawyd dy bechod. Clywais hefyd, lef yr arglwydd yn dywedyd, pwy a anfonaf, a phwy a drosom ni. Yna y dywedais wele fi anfon fi. Fe a ddywedodd dos a dywed wrth y bobl hyn, gan glywed clywch, ond na ddeallwch, a chan weled gwelwch, ond na webyddwch. Brasa galon y bobl hyn, a thramha eu clystiau, a chai eu llyged. Rhag iddynt weled eu llyged, a chlywed eu clystiau, a deall eu calon, a dychwelyd eu meddigyneithu. Yna y dywedais, pa hyd arglwydd, ac y fe atebodd, hyd oni anrheithir y dynasoedd heb driganydd, a tai heb ddyn, a gwneithir y wlad yn gwbl anghyfanydd, ac yr arglwydd bellai dynion a bob ymadawiad mawr yng nghanol y wlad. Ac eto bydd yn ddi-ddegwm, a hi a ddychwel, ac a borir, fydd y llwyfen a'r dderwen, a rhai wrth fwrw ei dail y mae sylwedd yn ddynt, felly yr had sanctaidd fydd ei sylwedd hi. Amen. Bydythir yr arglwydd darlleniad ei air. Gadewch ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Unwaith eto o ddiw, yr ydym yn dod gyda fron mewn gweddi ac yn dod gyda fron yn enw yr arglwydd Iesu. Yn diolch am y gras hynny a'r trigaredd sydd yn caniatáu ni i agosau ato ti. Yng nghanol y llygredd mawr o'r byd yng nghanol y byd sydd yn llawn angrediniaeth a llawn pechod, a llawn llygredd o ddiw. Dyn ni'n diolch bod gras wedi dod yn ffordd ni, wedi dancarmwn ni, wedi cyffordd yn calon ni, ac yn erbyn y dysgwyl i ni deimlo ein pechod ac i ni fynd ati at yr arglwydd Iesu ac fyna edrych arno ac edrych mewn ffydd ac mewn ediferwch a chredu a trwy y chredu yna am ei fod yn rhodd o'r nefoedd ein i ddod i'r bywyd a i'r bywyd tragwyddol. Diolch bod ni wedi dod at yr Iesu, taw yno fo y mae pob peth. Yna fe mae ddeu'n pechodau ni, yna fe mae'n cyfiawnder diwiol ni. Yna fe mae bywyd tragwyddol ni, yna fe mae'n diddanwch ni. Ni'n diolch o Dduw bod ni wedi dod i ddarganfod yr arglwydd Iesu. Meddwl am y bobl yn yr amser hynny yn Israel, wrth nhw godi yn y bore ac mynd ati yn y dydd, ac wedyn falle clywed am Mab Dafydd ac mynd i glywed ac dod ar ei drawsau
Ac wedyn, bod nhw byth yr un peth o, i nhw gredu ac i ddod i fywyd. Felly mae'n ffordd yn hanes ni, i ni rhyw ddydd i godi, ond dyna'r dydd penodedig i ni i ddod i gyfarfod yr arglwydd Iesu, trwy pregethu'r gair, trwy tystiolaeth yr ysbryd glân. O arglwydd, ni'n diolch am y bywyd drwyfol yma, bywyd tragwyddol yma, a ddath yn calonau ni. A dyn ni'n gofyn o Dduw i'r nerth yma a'r awdurdod yma i ddod eto i'n plith ni, i ddod ar draws rhyw enaid bach sydd mewn angen mawr. Ac o Dduw, ti ddangos trigaredd, ac bod ni, dymuno ni yn heddiannu unrhyw ras, a bod ni o Dduw yn cyfilorni trwy'r amser. A hynny bydd yn hanes ni fynd fel pawb arall at tegannau'r byd. Ond o Dduw, dyn ni yn gofyn ti i drigyrhau a ti agosau, a ti o arglwydd i ddatguddio dy berson, i ti ddod a mynegu i'r enaid hynny, dy ti yw yr arglwydd, ac i ti siarad yn nhw, ac i siarad yn nhw am eu pechodau, siarad nhw am yr gwaredwr nawr, yr arglwydd Iesu, dy fab. O Dduw, dyn ni'n gwyddio i ti ddod ac yn weld unwaith eto, ac yn weld eraill o Dduw sydd falle ddim yn bell o ti yr arglwydd y prynhawn yma, falle yn rhyw le arall, yn lle gwahanol iawn, lle gwbl gwahanol, ond o Dduw, mewn amser, fydd y law falle yn tynnu nhw, a bydd digwyddiadau yn cymryd lle i nhw o arglwydd ar y dydd hynny i ddod i glywed yr efengil. Gwyddio ti o arglwydd i chwilio droson ni, y holl Cymru Cymreig sydd yn yr ardal yma, yn y tai yma o'n hamgylch ni, ac i ti i ddod at nhw ac i dangos llwybr, dangos y ffordd at y capel yma, ac yn fwy i ti ddangos ffordd nhw at yr Iesu, ac i nhw o arglwydd i ddarganfod y lle yma, cyn y bod i'n rhyw hwyr, ac i ddarganfod yr Iesu. Ac yn mynd o bendithion sydd yn yr Iesu, bendithion lu, bendithion mawr, bendithion tragwyddol, bendithion sydd yn bodloni bob calon. O arglwydd, dyn ni gyd yn dymuno i ni gael fwy o'r Iesu y prawn yma, i ni o arglwydd i brofi fe'n fwy, ac efo i agosau at ein calonau ni, a bydd ein calonau ni yn cael eu cyffwrdd ac yn cael eu cyffroi, dyn ni yn gweddio. A ti ddangos mawredd yr efengil yma, mawredd y berson, i ni godi'n golwg ni a gweld o arglwydd y gogoniant, a gweld y gogoniant sydd o'm hangylch ni. Mewn ffordd, dyn ni'n ddall un o'r fel pobl yr arglwydd, bod ni wedi gweld ar ryw lefel arall, dyn ni'n ddall oherwydd bod ni ddim yn credu, ddim yn edrych mewn llawn ffydd, ac ddim yn agosau ato ti, ddim yn byw yn agos i ti, fel y dylen ni o Dduw, datgyddiad dy fawredd dyn ni'n gwyddio mwyn dy enw, mwyn i ti o Dduw i gael y gogoniant, a ti agosau'r bob un yma sydd prynhawn yma, a'n teuluodd ni gyd. Mae sawl un o Dduw sydd yn agos yn calon ni yn ein teuluoedd. Dyn ni'n dymuno i nhw cael bendith mewn bywyd. O Dduw, cofio nhw hefyd. A cofio gweinidog y lle yma wrth o fe bregethu y heddi yn myddfau, a ti fod gyda fe a gyda'r gynulleidfa fyna, a fydd y ddoi gynulleidfa yn cael bendith yr arglwydd ar yr un pryd heddiw yma. Felly clyw ein gweddiau, gofyn y cyfan yma Dduw, mwyn dy enw i ti gael y gogoniant, i Iesu cael ei ddyrchafu, a gofyn y cyfan yn enw a heiddiant Iesu Grist. Amen.
Gyrch chi barhau yn ein haddoliant ni I gannu emyn 230. Cyn i'r perchedeg fynwynhau am I ddod I brigethu o'r gair I ni, 230. O agor fy llygau Di weled dirgelwch dy arfaidd add air. Gyrwch chi sefyll. Bod y darlleniad yn y Eseia, mae'r testyn
yn llyfr Hebread, yr epistol at yr Hebread, a'r 12 neu 12 y benod, a'r 40 adnod. Mae yna gysylltiad, fe welwch chi, rhwng y darlleniad hefyd a hwn. Dilynwch, heddwch a thawb, a sancteiddrwydd. Heb yr hwn, ni chaiff neb weld yr arglwydd. A sysyn, dilynwch, heddwch a thawb, a sancteiddrwydd. Heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Mae'r adnod hon yn datguddio disgwyliadau Duw i'r rhai sydd yn ei geisio, ac hefyd gobaith a hyder y Cristion i weld Duw. Felly mae'n dechrau gyda cwestiwn. Ydych chi eisiau gweld Duw fel tad ac nid fel barnwr? Wy'n ffeindio hi yn amhosibl bellach i beidio credu nhw. Ydych chi pa chi'n ifanc, ydych chi nhw fynd ffordd hyn a ffordd arall weithiau, ac yna fel mae'r amser ymlaen, a gweld pethau fel maen nhw, ydych chi'n gwybod bod yna greawdwr a rhywun yn llywodraethu holl ddibenion bywyd. A dasg ydyw dilyn heddwch gyda dyn. Wel, ddim yn ddrwg fe chi. Ddim yn ddrwg. Fi'n ai fy ngorau i ddilyn heddwch gyda dyn. Ond mae yna rhywbeth arall. A sancteiddrwydd. A ddewid mawr Duw ydyw dwyn yr rhai ffyddlon yn ddiogel i ben ein taith. A fi'n gofyn i chi'n garedig hefo fi fy hun, a ydych chi eisiau cyrraedd adre yn ddiogel. Mae yna ddau le. Mae yna nefoedd, a mae yna uffern. A mae'r arglwydd yn sôn mwy am uffern nag ydy am y nefoedd. A'r rheswm am hynny ydy bod o'r rhybudd i chi. A beth mor ofnadwy. Dwi'n credu yn sy'n gyrru fi bregethu fydda chi. Mae'n beth mor ofnadwy i feddwl bod chi'n gweld anwylydd yn marw ac yn gwybod bod o'n mynd ar ei ben i uffern rhagwyddol. Mae'n beth ofnadwy. A mae'n eich dychryn chi. Pan ydych chi'n dod i'r bywyd cyntaf, ydych chi'n poeni eich rhieni. Yna ydych chi'n poeni eich plant. Oherwydd nad ydych chi eisiau meddwl amdanyn nhw mewn lle nad oes dim terfyn arno na ddiwedd ar y dioddefiadau chwaith. A mae'n faich i ni. A welwn ni Dduw. Dwi'n gwybod mewn oed fel hon nawr, da ni'n dawel. Fel da ni hefyd ar yr wed, a gobeithio bod chi'n gwrando, a gobeithio bydd hwn yn cyrraedd eithaf hefyd. Wel, a welwch chi Dduw. Ond sut? Fel tad, fel barnwr. Ei frawddeg fel barnwr yw dos o'n galwg nith adna bym di. Dwi ddim yn dy nabod di. Yna chi beth ymnadwy yw hynna. Wydych chi, os yw dau yn cwrdd â'i gilydd, ac un yn nabod o'r llall, nid yna, dwi'n mynd nabod ti, a dwi'n eisiau dy nabod ti. Wel, mae'n di calwch chi. Ond i Dduw, dweud, dos o'n golwg i, nith adna bym ti. A chi beth difrifol, dwi'n gael hawt y dweud, dwi ddim yn poeni oherwydd dwi'n credu bod Duw. Di hynna ddim yn lleihau y ffaith bod Duw i gael. Gall yr holl fyd sgrechen, does dim Duw, ond mae Duw i gael, a Duw sanctaidd, a Duw y greadigaeth. Nid yw'n bosibl i weld Duw yn ein hymdrechion ein hunan, ac eto mae'n angenrheidiol bod rhaid i ni gyrraedd y nefoedd. Wedwch chi, beth trist iawn ydyw ystyried amgylchiadau yn hoes ni heddiw. A mae Duw yn cael ei adnabyddu. Wel, mae'n debyg bod di yn meddwl am y mywyd i nawr
dwi ddim hollol cweith 90 eto, ond dwi'n mor agos a trwch blewyn i 90. Ond Cymru wahanol iawn oedd hi. A mae hwnna'n tyndod i, mi fyw rhan fwyaf yn Lloegr, ond i fyny i'w 10 oed. Oedd Cymru wahanol. A pethau chi'n cymryd darlun o'r awyr yn y 20, 30, 40, byddwch chi'n gweld tor fan yn nid i ffordd i'r capel. Ac yna dipyn wedyn, teneuo. Ac yna dipyn wedyn, teneuo mwy. Ac yna torf yn dod. Nid i addoli, ond i chwarae. I chwarae ar lan y môr o ryw blant bach gwirion. I wastraffu fywodau gyda rhyw bethau neu gilydd. Darlun gwahanol. I chi sydd henach, a dyn mae hen a fi, wy'n torri'n nghalon am yng ngwlad Anwyl. Dwi'n dwlu ar Gymru. Dwi'n parchu pob gwlad. Ond yma'n nghalon i yn gweithio am Gymru. Os yw'ch chi fyny Cwm Rhondda, Cwm oedd o'n dweud, wel, mae'n hell a diwygiad i 30 a mwy. Fel o'ch chi'n clywed canu moliant, ni'n capel enfawr, a gadael hwnna, o'ch chi'n clywed y nesa ar hyd ffordd y cwm mawr a trwy trefi mawr yna. Ond mae'n dawel heddiw, ond mae'n ddigon o sŵn, ond mae'n dawel ynglyn â addoli Duw. Ac yma hyn, yn beth torcalonus i rhai fel fi sydd wedi gweld dyddiau mor wahanol. Wyddwch chi pan ni'n mynd i'r caffel yn had am am, a fy nain, os o'ch chi mynd i'r caffel, o'ch chi'n cuddio. O'ch chi'n cloi'r drws ac yn cuddio. Ac os o'ch chi'n mynd am dro, o'ch chi'n gofalu bod chi adre cyn bod nhw'n dod adre o'r capel. Cymaint oedd dylanwad y capel, ond oedd bywyd yn lan. Ond y garedigrwydd, oedd ni'n sobor o dlawd adeg y dirwasgiad, yn driennus o dlawd. Ond pawb yn helpu gilydd ac yn caru gilydd. A trwy'ch chi pawb i gyd, dwi'n yn gwybod. Ond fel oedd ar y wyrgylch. Cymru fach, Cymru fach, wedi mynd mor bell. A fi'n gofyn i chi nawr am hyn, beth yw'ch barn chi am y pethau hyn? A fyddwch chi'n dod o'i flaen o fel tad, yn fel barnwr. Os ydych chi'n dod o'i flaen o fel tad, fydd o'n dweud, sut yma fy mhlentyn i? Ti di mewn i'r etifeddiau sydd gen i ar dy gyfer di. Ond fel barnwr, dos o'n golwg i. Nes i anwybyddu fy mab i. Nes adna bym di erioed. Mae o un o'r ddau beth yna. Wel, datganiad Duw am ei hun. Un ffaith fawr ydyw ei sancteiddrwydd. Mae ei priodaleddau Duw, holl alluog, holl wybodol a holl bresennol. A llawer o alluoedd eraill ganddo yn ei perfeithrwydd. Ond mae yn dewis un fel coron. A hynny yw ei sancteiddrwydd. Meddylwch am Dduw nawr. Yr holl allu di ben draw a dim terfyn arnant. Ac yna, ar ei ben, mae ysbryd yw Duw yn gwybod, ond i reid o mewn ffordd dynol, coron. Beth yw'r goron hon? Sancteiddrwydd. Glendid. Ydy'r byd yn lan? Ydy'r coleg yn lan? Ydy'r gweithfeydd yn lan? Ydy'r sgwrs yn lan? Ydy'r diddordebau yn lan? Nawr, fyddir, yn front, mewn drewi i gymharu a beth sydd gan Dduw i ni fan hyn. Ei sancteiddrwydd. Yn Pedr, mae'n dweud fel hyn, o ble gyda mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd. Pam? Canis sanctaidd ydw i fi. Chi weld o? Byddwch sanctaidd. Canis sanctaidd ydw i fi. Mae gweledigaeth Eseia yn rhoi y peth mor glir.
mae'r seraffiad yn cymryd marforin o'r allan, oherwydd bod o'n teimlo am hysenoldeb Duw, mae'n cael gweledigaeth o Duw. A mae'n teimlo bod ei eirio fo frwnt, mae'n teimlo bod o'n digon glân, a mae'n dod marforin byw i lanhau o'i byr fo, fel i fod o'n cael gweledigaeth o lendi Duw. A wedwch chi'n nabod Eseia, na deall ei lyfro, os na fo chi'n gallu gweld, mae hwn wedi cael profiad o Dduw. A mae'n hawdd nabod dyn pan mae wedi cael profiad o Dduw. Dywedodd Eseia, gwae fi, canis darfu amdano, o ble gyd gŵr halogedig y wymisau ydw i fi, ac yna mae'n cael ei buro. Beth mae hyn yn ei olygu bod Duw yn sanctaidd? Wel, mae ei gymeriad yn byr glân. Mae ei weithrediadau yn berffaith. Ni ellir dylanwadu ar Dduw. Ni all edrych ar bechod. Mae yna rhai pethau gall Duw ddim i wneud. Deu celwydd ac edrych ar bechod. Gallaf ei wneud o. Os ydych chi'n llawn pechaduriad hon, gallaf edrych arna chi. Gallaf edrych arna chi. A fedar o ddim dweud celwydd. Di ni'n gallu, ond fedar o ddim dweud celwydd. Ond gwir, glendid a ffyrdeb yw holl gymeriad Duw drwyddo draw. Ganon ni emyn oedd i dda. Cofio'r emyn yma'n arbennig i fi, pan fi i'r coleg diwirnyddol, dyma'r emyn gyntaf roedd allan yn un o'r gwasanaethau. Sancteiddrwydd im yw'r oen dinam, yng nghyfiawnder am dwythineb, fy mhrynedigaeth o bob pla, fy niw i dragwyddoldeb. Ces weld mae ef yw mrenin da, fy mroffwyd am hofferiad, fy nerth am trysor mawr am tŵr, fe reolwr fy rhy am ceidwad. Andwch ar hwn. Da chi di marw rwan ysgys. Ar ochr enau tlawd y bydd, ar fore dydd marwolaeth. Wy wrth ochr di, na cofna niwed, wrth ochr di, ar ochr enau tlawd y bydd, ar fore dydd marwolaeth. A fe ddaw fy ni ddi, dwi'n gwybod hynny, a fe ddaw eich dyddiau chi, a fe ddim dweud pa bryd na choedran, rhai yn ifanc, rhai'n ganol oed, rhai'n hen, ond fe ddaw. Yn wyneb angau, mi naw ble gan weddi iach awdwriaeth. Na chi beth i allu dweud. A grandwch ar hwn. O fewn i'r wlad, tu draw i'r bedd, cafweled gwedd ei wyneb, ac yn ei fynwes, llechu caf, hyd eithaf tragwyddoldeb, na chi le i fod. Wel, disgwyliadau diw. Byddwch sanctaidd canu, sanctaidd ydw i fi. A mae yna ein rheidio cofio bod yr un sydd yn galw yn sanctaidd, felly ni ddylem synnu ei fod yn disgwyl i ni ei ddilyn. Ond ble mae dechrau? Ble mae dyn yn dechrau? Yr ydym yn cael ein galw gan yr ysbryd glân, sydd yn tywys o dywyllwch ysbrydol at Dduw. Ond sy'n mynd digwydd? Wel, allwch chi fod dipyn yn gyrfyddol neu'n hollol gwrthwyneb i hynny beth bynnag ydi o. Ond mae yna rhywbeth yn digwydd, da chi'n gwybod amdano fo. Yr ysbryd glân. A mae o'n mynd i'ch enau chi. A mae'n rhaid bywyd yna. Fe dim byd yr un peth eto. Roi e mewn darn i chi. Meddyliwch am ystafell hollol dywyll, fel y fagddi. Ac yna da chi'n gylu a fatsen. A mae'r twll wedi cael ei dorri. Pam? Am bod y fatsen yn rhoi golau bach. A beth mae'r ysbryd glân yn dweud? Mae o'n golau matsen glendid
yn ein calonau. A fel sy'n ni'n dechrau deall, a mae'n llygad i cael ei agor, a dyma ni'n dechrau meddwl, dwi fyrwnt. A dechrau meddwl am ddiw, wyt ti'n sanctaidd, beth sy'n digwydd, wyt ti wedi deffro, ac wyt ti'n dod allan o'r bedd. Dyna beth sy'n digwydd. A mae Duw ar waith. A mae'r daith wedi dechrau, ac yr ydy'n mynd ar ganfod Iesu Grist, yr un mwyaf rhyfeddol. Rhosyn Saron i wei enw, Lili'r Dyffryn. Yr unig ffordd i'r nefoedd yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Heb Grist, heb ddim. Ydych chi'n gwybod beth yw dim? Yn siŵr i dweud hyn o blaen ta chi. Ond dyna, ges i ddarganfyddiad mawr mewn gwers mathemateg. Oeddwn i'n anobeithiol yn mathemateg, mae rhaid i fi ddweud. Ac os o'n i'n cael beth yn gywir, trwy ddamwain oedd o, ond o'n i'n anobeithiol. Ac oedd wedi cael exam, arholiad, a 4 problem. Ac yna 4 marc am bob un. Ac oedd i adeg yr hyfel, a felly oedd yn llawer o bapur, ac yn y blaen, sy'n bach o bapur, ac oedd chi yn gorfod arbed ar lot o bethau, ac yn lle bod yr athro'n cario peth adre, oedd chi'n cyfnewid eich papur chi gyda'ch cyfaill. Ac o'ch chi marcio'u bapur o, ac ynta marcio'ch papur chi. Wel, o'na 4. A cheis i ddim syndod o gwbl, oedd y 4 yn wrong. Yn anobeithiol o wrong. Ond oedd o wedi cael 1. So hynna'n 4 allan o 16, o'n i di allan. A wedyn dyma'r athro'n dweud, gweithiwch o percentage. A gan ddeud dim byd, fe gafodd o ragor farcia nes oedd o'i fyny 25. A o'n i'n di cael dim bonus. Dim. So, es i at yr athro. O'n i dda ar y siarad. Es i sôn chi, so, mae yna rhywbeth mawr ar egwyddorion mathemateg. Wedi darganfod rhywbeth mawr. Pam? Wel, mae o wedi cael rhagor o farciau a fi, a dim ond 1 broblem yn fwy na fi mae wedi cael. Wyt ti'n mynd gweld hynny? Hwna gwi yma. Wel, a dyma'n trio esbonio. Wel, dim ond 10 medda fi. Dim ond gwneud dim byd i heiddi'r extra na. Ac, wel, mae fi eisiau gweld, a nes i hyn, dwi eisiau gweld y prifathro. Ac oedd hwn yn cas. Ac, sy'n na. Mae gen i broblem ydw fi, dyma i'n dweud y broblem. A meddwl, rhowch eich llaw allan. A wyddwch chi'n y dyddiau hynny, o'r rhoi eich llaw allan yn golygu rhywbeth. Ond nath hynna ddim digwydd. A dyma'n dweud, gwrandwch nawr, ma'ch gen i. Wedi rhoi rhywbeth yn eich llaw chi. Beth wedi rhoi, dim byd mewn fi. Da iawn o. Fy'n un arall o'n, beth sy'n gyda chi fan, da ddim byd mewn fi. Rhaid un arall, beth sy'n gyda chi nawr? 3 dim byd mewn. A mae'n rhaid arall, 4 dim byd. Nawr rhifwch rhywun ai fyny, be chi'n cael? 4 dim byd mewn fi. Wel, mae hynna werth rhywbeth. Da chi'n mynd gweld mewn fi? Nac dwi'n mewn fi. Mae o wedi cael mwy na fi, a mae wedi cael 3 dim byd. Ac o'n i'n dadlau y prifathro. Wel, mae fi, meddwl rhai, dwi'n ofni mae profiad bywyd, fydd rhaid dysgu chi, a rhaid ddim dysgu bachgen fel chi. O'n i'm yn deall ysgu dim, ond chydig iawn o bobl sydd. Chydig iawn. Os ydych chi ddim yn Gristion yma heddiw, does gyda chi ddim byd. Dim. Dim. Falle'n smart mewn rhywbeth ei gilydd, ond dim. Dim byd. O, dwi'n gwneud fy ngorau, dim byd. Dwi'n clefer, dim byd. Dim. A dyma mi dechrau yn y diwedd dysgu ystyr dim. Ac mewn un emyn Saesneg, mae'n dweud, nothing in my hands I bring. Mae'n anodd iawn iawn i argyhoeddi bobl nad oes gan nhw ddim byd.
Maen nhw gyd yn credu bod ganddyn nhw rhywbeth, rhyw ffyddlon, rwy'n rhoi at yr achos, rwy'n byw bywyd parchus, ac ymlaen, ac ymlaen, ac ymlaen. Ond y cyfan, dim byd. Ac yn sefyll o flaen Duw, heb ddim byd. Anobeithiol, hollol anobeithiol. Dyma'n cyflwr ni. Wel, a oes gobaith i rywun hefo dim byd? A oes gobaith nefoedd? Un emyn roed o fel hyn. A oes gobaith am achubiaeth? Oes maddeuant am bobau o gyfeillion, lle bod yn y capel yma neu rhywle. Oes maddeuant am bobau, ond os yna bethau diflas yn y bywyd hynny. Oes maddeuant am bobau. A oes her am eddyginiaeth. A oes ceidwad i'r fath rai. Oes meddw o'r nef yn eglur. Mi ddarperais aber llawn y mae her a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Mae Duw wedi trefnu ffordd. Mae yn anfon ei fab i'r byd, ond oedd o wedi gyrru'r ysbryd glân i baratoi eich calon i dderbyn y pethau hyn. A beth mae'r arglwydd yn wneud? Da ni'n sôn am y groes, ond da ni wedi arfer ar groes, ond oedd o beth hyll. Mi fydden nhw'n fflangellu nhw gyntaf, ac ar bob fflangell oedd 9 yn dweud, a bob un o wedi arna o hyar ac yn y blaen. Oedd yn aml yn marw ar ôl y 9 las cyntaf. Un oedd i hefo 9 o bethau. Gafodd o hynna o'n i'n faint gafodd o. Yna maen nhw yn ei gario'r groes. Mae'n gweidi, maen nhw'n ei sport ar ei benno. Ydych chi wedi cael rhywun ei sport ar y pen chi? Yn gweidi, maen nhw'n ei sbri ar ei benno. Ydych chi wedi cael pobl yn sbri ar eich pen chi? Dwi wedi ddigon. Dyma yn beth neis o gwbl. Mae bron heb I ddillad. Yna maen nhw'n hoelio fo. A meddyliwch am y hoelen. Fydda I ddim yn hoel am deidi fel nhw'n gwerthu heddiw, a fydda I frwnt a wedi rhydu lle. Ac yna maen nhw'n rhoi coron o draen hirion ac yn pwyso ar ei ben o. A maen nhw'n codi'r groes I fyny, a mae pwysau gorff o yn tynnu ar ei ddwyl o fo. Ond na dwi, wedi rhan o hwnna, oedd Duw hefyd yn cosbi pechod, ac y mae Duw yn cosbi ei anwyl fab, nes iddo weiddi allan, fy nhad, paham am gadewais. Ond o'r rhaid bod, ac mae'n talu'r pris, nid am ei bechod oedd ganddo ddim, ond am y mechod I. Allwch chi'n dychmygu neb yn barod I fynd i'r lle os ych chi wedi hoffi mynd eich hun. Yna, y baich yn rhy fawr, os ydy hyn yn wir. Dyma'r digwyddiad pwysica a ddigwyddodd yn y byd a'r greadigaeth erioed. Peidiwch a troi'ch cefn ar hwnna. Mae'n berygl enaid. A beth mae'n wneud? Mae'n rhoi ar Iesu ein pechodau ni. Oes maddeuant am bob un. Rhai gorffennol, presennol a dyfodol arno fo. Ac yna, mae beth rhyfedd yn digwydd. Pan ddath yr ysbryd glân i'n calonau ni, fe roddodd 2 beth. Y gallu I edurfhau I fod yn sori. Y gallu I gredu. Nawr, nid credu fel wyddoch chi, fi'n credu'n hwnna. Nag e. Rhodd. Mae edifeirwch yn rhodd. Fedrwch chi ddim dweud sori, fedrwch chi medru farhau heb I Dduw helpu chi.
Ond mae'r ffydd mae wahanol. Trwy ras na Dyw, yr ydym yn gadwedig. Trwy ffydd, a hynny, nid ohonoch eich hunan. Rhodd Dyw ydyw. A mae'r ddau yn barod. Ac yn troi y golygon ar yr Iesu, ydy feirwch yn y calon, a hefyd ffydd na ellir i ddileu yn eich llyged chi a'ch holl gorff chi, a da chi'n clywed. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari ar crwydd. Dyma fi ar dy alwad di. Wy gatre. Wedi cyrraedd. Tywys ar rwy'n o'n hyn neu ar y we. Gobeithio bod yna rhyw credadu neu lawer falle yn dweud, dyma fi. Bydd hi'n dipyn o strygol, ond wy'n dod. Ar glwyd, dyma fi ar dy alwad di. Mae'r hai ar y trothwy ac yn troi i ffwrn. Ych chi'n cofio hanes y mab y bachgen ifanc golidog? Ych chi'n cofio? Oedd o'n un deniadol iawn yn ôl y Testament. Ac oedd o'n arglwydd licio fachgen, byddwch chi fan bell i, da chi'n cymeryd atyn nhw. Ac oedd y disgyblion yn licio fe hefyd. Ac hefyd oedd o'n gyfoethog. Ond nid am y rheswm yna. Ac oedd o'n really, mewn gwirionedd, eisiau mynd i'r nefoedd. Oedd o'n, dwi'n credu'n genuine, eisiau mynd i'r nefoedd. A meddwl, be na i etifeddu bywyd tragwyddol? A dyma'r arglwydd dweud, wel, ti'n gwybod y corchman iawn, ti'n gwybod hyn a llall. Oedd wedi gwneud hynna, meddwl. O'r gorau sydd o ddifri, gwertha bob dim sy'n gen ti. Trod y gefn ar y cyfan, a'r hof y clodion, a canlyn fi. O'r bachgen ifanc yn edrych. Mae'n edrych ar Iesu. Mae'n meddwl am y nefoedd. Ond mae'n meddwl am ei sports cars. Wel, beth bynnag o'n nhw camel yn rhi. Mae'n edrych ar ei eiddo a'i arian a'i ddillad. Ac yn dawel fach, mae'n troi gefn ar Iesu. A'r uffern bron yn llawn o bobl a ddaeth i'r trothwy a troi cefnau ar yr Iesu. A oes rhywun yma wedi troi cefn, neu ar y we, ar yr Iesu. Dyma'r trothwy. A roedd y gofynion yn ormod iddo. Nawr y gobaith bywiol. Beth sydd yn gwneud nefoedd yn rhyfeddol? Wel, beth sydd yn gwneud nefoedd yn rhyfeddol? Dewch chi ddarllen rhai adnod o datguddiad i chi. Mae Dyw yna. A Dyw ei hun, byddwch chi'n cyrraedd nawr. Chi'n newid cyrraedd. A chi'n teimlo'n bach, wel, beth sy'n mynd i digwydd? Mae wedi rhoi croesawu. Mae'n gweld mod i wedi bod at y groes. Mae'n gweld mod i wedi derbyn maddeuant. Mae'n gweld hynna i gyd. A wy'n mynd, ond wy ddim ar ben fy hun. Mae'r arglwydd hefo fi. A Dyw ei hun. A fi gyda hwynt. Ac fydd yn ddiw iddynt. Ac fe sych ymaith bob deigryntid yma. Gad i mi sychu y dagrau sydd wedi bod yn dyfywyd i. Llawer i dristwch. Llawer i brofedigaeth. Gad i mi, Dyw sy'n gwneud hyn, nid rhyw dipyn o angel, ond Dyw. Ac i fi a sych bob deigrod wrth eich llyged hwynt. A marwolaeth, ni bydd mwyach, na thristwch, na llefain, na phoen, ni bydd mwyach o brechu pethau hyn a eithant heibio. Gai roi darlun arall fan hyn i chi. Dwi'n cofio hyn. Sut le fyddo'r nefoedd heb Dduw? Yna beth od i ofyn dydi. Wel, o'n i'n wynidog mewn capel, ac o'n deulu wedi dod i ymuno gyda'r capel, tad a mam, a 2 ferch fach, 2 oed a 5.
A oedden nhw'n mynd i Roath Park i roed y bwyd i'r hwyr. A oedden nhw wastad yn cael nhw'n tu ni i ddweud lle nhw'n mynd. A nhw'n y pethau bach del. Ac o'n nhw'n mynd adra i chartre o'r Alban oedd hi, ond oedd yn chartre i chartre Bournemouth, dwi'n meddwl. Ac o'n i'n neud rhywbeth ei gilydd. O'n i'n gwir chi, o'n i'n ail gydio yn fy hen hobi o beintio gyda oils, o'n nhw'n dweud. Nes i byth dwtio'r o wedyn, bod wedi costio llawer. A'r ffôn, ac un o'r blaenoriad, na wy'n dod draw eich gweld chi yma. Mae yna ddamwain di bod. Rhwng Dre Newydd a Chaerdydd. O efe, wir y fanna? Ie, ond nhw wedi bod yn Bournemouth. Nid nhw, yn ein nhw. Ie. Mae'r ddau di lladd o. Bas yn ymwneud nhw. Ac o corff y fam wedi cyrlio rownd un o'r merched. Mae'n byw. A mae'r llall yn y cefn. Mae hi'n byw hefyd. Ond byddwch chi allan credu. A na chi angladd. Na chi brofiad. Wel, oedden ni wedi bod o'n neud swper yr wythnos cynt. A lle bach teulu neis gyda o'n i'n meddwl. A ddodd drosau bryd hynny, mae'r rhain yn hen, ond 33 o'n nhw. Ond fatha, fel yw'n fflash o le. Ac o rhaid i fi fynd i'r tŷ i weld at bethau. Ond wyddwch chi, oedd o'n wag, heb nhw, oedd o'n ddim, oedd o'n byd special, oedd ddim yn swyth iawn gyda nhw, bwrdd, a ddim yn matcha'r cadeiriau o gwbl, a rhyw hen seiblo bach. Ond pan oedd nhw yna, oedd o cwbl o dlws, oedd o cwbl o'r hyfryd, ond heb nhw, oedd o'r lle'n wag. Pethau Duw ddim yn ein nefoedd. Na chi wacter, ond diolch i Dduw bod na Dduw. Ia, diolch i Dduw bod na Dduw, ac nid yw anobaith o stafell wag, ond Dduw, ac yn Dduw ni. Wel, lle ydych chi yn sefyll arni? Ydych chi ar y trothwy? Wel, ydych chi'n agos? Mae ambell un yn agosau, ac yn pellhau, agosau, pellhau. Pidiwch â chwarae. Pidiwch â chwarae gyda genaid. Mae gyda bob un ohonom ni ar rhai sy'n gwrando. Mae gyda chi enaid. Dadlwch faint o fynoch chi. Mae gyda chi enaid, a mae gyda chi angen a'ch angen yw'r arglwydd Iesu Grist. A wyddwch chi be? Pam ddawch amser chi, pam ddaw dydd marwolaeth, fydd o'n cydio yn eich llaw chi, ac am mynd â chi adre at Dduw, a fydd o'n sychu'r dagre o'ch llygau'r chi. A fyddwch chi mewn bythol hedd. Dyna'r Dduw sydd gyda ni. Dyw Eseia, dyw y Beibl, dyw ein tadau. O, na fydda yna awel yn dod dros ein gwlad unwaith eto, a pobl yn dweud, mae Dyw i gael. Mae Dyw yn bod. Mae sôn trwy'r wlad i gyd. Mae Dyw yn bod. Yn adeg Williams Pantycelyn, a Howell Harris a Daniel Rowlands o Cymru'n ofnadwy pryd hynny, digwydd bod yn bechadurus iawn. Ond ddarllenis i hwn, dyma'r 3 llanc ifanc yma yn troi Cymru ar ei weired. O'n nhw'n cael eu llybyddio, ond oedd dynion yn trefnu nhw'n cael eu fflangellu, o Daniel Rowlands a Williams Pantycelyn yn cerdded ar prof Aberystwyth, ac oedd un cyfeithiwr wedi llogi 12 o ddynion i fynd at pastrwm a'i lladd nhw. Ac oedd nhw ar y llawn yn gweidi, ond ar ôl nhw fynd, nhw'n codi a mynd ymlaen. Oedd dim byd yn stopio nhw pam. Oedd gan nhw'n neges. Oedd gan nhw'n neges. A mae gan yn capel ni yma yn neges. Neges sydd yn fwy pwysig na phwy sy'n ennill yr etholiad nesaf. Ond dydw i'n iawn twyd peth ots yma'r etholiad.
Maen nhw'n dweud a ddim yn gwneud ag ar y blaen. Beth oes, a ddim gwahaniaeth o gwbl, ond mae Dyw cadw ei air. Uffern, nefoedd, croes, maddeiant, tyd at y croes. Mi glyfaf yn erlais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd, yn afon Calvary. Nawr, dych chi weddio. A ni'n diolch i ti o arglwydd ein Dyw am gael troi ata ti yn enw sanctaidd y fab. Yn diolch i ti o arglwydd am yr efengyl sanctaidd. Da ni'n hapus ar yr un llaw a torri calonau ar y llaw arall. Tyrd yn fi yn arglwydd. Tyrd bod cynhau yn gadael y ddaear yma. Gad ni weld ryw awel yn dod, a gweld wynebau yn disgleirio gyda gobaith, a bywydau yn newid o fod yn frwnt i fod yn lan, ac yn heddychol, ac yn brydferth, ac yn sanctaidd yn yr arglwydd Iesu Grist. Gwna hyn o Dduw, a maddau'n pechod, mwyn Iesu Grist ei gwaredwr. Amen. Emino 521 o ysbryd pyr nefolaidd cyn elwi lawr i'r bedd trwy ryw athrawiaeth hyfryd gad i mi brofi o hedd maddeiant cyfanrhad yw'r cyntaf peth ac eisiaf, yr awr hon yn y gwaed, yn ei godi i ganu yr emyn yna.
ac yn awr bydd wedi ras ein harglwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas o'r ysbryd glân o gyda ni o'r hyd byth. Amen.